ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 27 di november. Manera nos a combersa djaluna nos lo tin como invitado e Ewald Abdul kende ta un di e figuranan den nos comunidad cu foi hopi tempo pasa hopi movibel hasta cofundador di e sindicato AFBW. Dus sindicalismo bo por bisa ta su baby. Pero banda di esei tambe el a hasi hopi trabou pa loke ta trata e aspecto social den nos comunidad. Fundacion Tienda pa Consumidor e ta un persona basta critico, hopi critico ora ta trata mundo di sindical, ora sinti cu tin inhusticia ta ser haci cu trahador pero tambe cu pueblo en general. Y awe nos a dicidi di combersa cune riba sindicalismo en general pero naturalmente lo tira tambe un Comentario riba loke nos a trece djaluna pa loke ta trata aspectonan social di nos comunidad, caminda Eric Brakke como hefe di Ministerio di Asuntonan Social y Labor a duna ampliamente kico ta e medidanan cu lo drenta vigor prome di januari 2020, entre otro kinderbijslag lo aumenta, acogida pa mucha, pensioen di behes, toeslag di bc, minimumloon. Segun nos ta combersa e temanan lo bin y abo tambe cu ta scucha. Partisipá, kòmbersá, interkambiá, duna bo opinion pa asina komunidat ta partisipá den henter loke ta tok'é. No laga pa otro so ta hasié. Ewald, bon tardi, bon bini. Nochi, Gosto di Boneiru, bon tardi oyentesnan ku ta skuchando e programa. Pa mi ta un gran plaser di ta presente den e programa aki. Mi ta kontento ku bo a bisa ku ta un sindikalista hopi kritiko pero ku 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 ta bin ku prueba tambe. Anto mi ta den bo programa, mi ta spera nochi ku bo ta duna mi tur oportunidat. Si tin kosnan ku bo tin ku korigí mi ku no ta bon, pasobra mi no ta kòrda tur kos, pero mi ke duna gewoon un splikashon di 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 por lo ménos tur sindikatonan ku ta na Boneiru. Mi primer pregunta tambe na bo nochi, bo ta sekretario di OSIBO ku ta e sentral ku ta representá siete Organisashon sindikal ku mi no ta ekiboká, anto un pregunta mi tin, un organisashon ta funshoná segun su statuto? Korekto. Korekto. Biniendo bèk riba sindikalismo, mi tin ku bai un rato den historia pasobra ta un ora di programa tin. Bo mes sa ku e promé sindikato ku a wòrdu fundá Na diesnuebe 36, ku ta 83 aña pasá, ta APFO, ku ta e trahador òf e sindikato ku ta representá tur trahadornan di gobièrnu, anke despues tambe a bin aserka e STGB ku ta representá e wèrklidernan, enan ku ta kobra pa siman ku kinsena. Alabes, na diesnuebe 66 a lanta e promé federashon ku a kumpli dia 22 i 53 aña ku ta AFBW, ku ta Algemene Federatie van Bonairiaanse Werknemers. Na aña 1972 Fedebon a lanta ku tambe a kumpli su 47 aña. Na 1976 BPW, ku ta Bonaire Petroleum Workers Union, tambe a ser fundá ku tambe a kumpli 43 aña. Anto bo mes sa ku segun stipulashon i artíkulonan den statuto e sindikatonan mester funshoná. Anto mi tin ku trese padilanti tambe Un tiki e motibu tambe di 30 mei na 1969, kiko mas o menos tabata e motibunan. Tambe por kòrda ku trahadornan di isla tabatin un salario hopi mas haltu kompará ku salarionan di e trahadornan den konstrukshon, entre otro Wescar. I e situashon sosial tabata malu, alabes no tabata mira un kambio den esaki. Tambe frustrashon di esnan sin trabou. Doñonan di trabou tabatin último palabra i no tabata ta respetá lidernan sindikal na Antias. Mi no ta papia di Kòrsou so, mi ta papia di Aruba tambe. Anto esakinan bo por bisa mas òf ménos despues di 30 mei aña seis nuebe a retirá trahadónan a drenta na vigor komo protekshon di e klase trahadó, entre otro lei di stipulashon di suèldo mínimo, alabes a bin ku un lei ku no por retirá un trahador fásilmente sin permiso di Departamento di Labor i Asuntu Sosial. Un otro lokual ku mi ke trese dilanti, si no ta bon i korekto nochi, bo tambe komo sentera historia sindikal bo koregí mi. Despues mi por bisa ku durante di Fedebon, Tambe AFBW, APFO, pero mi ta kòrda di parti di Fedebon, si no ta korekto korigí mi, ku nan a tende mi ta kòrda 25 aña pasá tabata tin un seminario aki kaminda Fedebon a organis'é i e tabata pa formashon di miembronan i shopsteward di e sindikato. Mi ta kòrda e temp ei ami ku. Jopie Abraham tabata konsehero di Fedebon. Tambe nos a papia di desaroyo sindikalismo di kristian i liber pasobra tin hopi hende ta bisa ki ta diferensia den un sindikato kristian ku un sindikato liber. Diferente be Miami konfrontá ku e pregunta ei, pero segun mi nan ideologia ta mesun kos. Ta solamente tin. Sindikalismo liber i sindikalismo kristian. Anto ta tin sentral, manera wor ke mi ta gosa e sistema di USIBO, pa motibu USIBO no ta akseptá solamente sindikatonan ku ta kristian òf liber. Pero e ta e ta hunga un papel asina fuerte mas tampoko. Dios ku bo ta tin hendenan afiliá na klat. E ta asina fuerte mas tampoco. E ideologia, mescos den politica na Antillas, e ideologia ta un rol. APFO ta uno cu si a keda mantene su mes hopi fuerte mara na e ideologia cristian. Di parti di Osibo, mi no sa como ta na altura, for di ki dia, dus abo ta secretario berde, Tin kurso ku seminario ku a wòrdu organisá ku bo sa di parti di e sindikatonan sin kaminda mi a menshoná awor e Fedebon 25 aña pasá den Hotel Bonaire antes den Kiko Room. APFO a yega di organisá diferente kurso, BPU tambe a yega. Si mi ta ekiboká Simabo tambe. Siman pasá Usibo a tene un charla mainta di informashon riba riba e kos di privatisashon den koperashon ku APFO. E problema di seminario tabata ta, oh no, nan e pone un tiki mas general. Na e momento aki e nesesidat pa en bèrdat forma hende ta fuerte. Anto a traha un proyecto, un project dossier, caminda helemaal uitgewerkt sindical, formacion sindical riba nivel uno, nivel mas avansa, nivel hopi avansa. E e ta den seca tanto gobierno di Boneiru, e ta seca FNV na na Hulanda y e ta seca Ministerio di Asuntonan Social pa su financiamento. Pa kon ta finansi'é. Su manera bo sa e sindikalismo na Boneiru no ta gosa di un posishon fuerte finansiero debí na e kantidat di membresia ku no ta grandi. E ta ora ku atrobe ta rekuperando laga nos bisa e merkado laboral. E ta hopi swak na membresia. Si bo kue awor aki por ehèmpel Fedebon ami ku un di e federashonnan por fin El a brei uit di di tabata tin dos kompania so, Hotel Flamingo Beach ku web. E tin awor aserka Warehouse, Stinapa, Kooyman, Contour Global, dus el a yega seis sindikato. AFBW ku den prome instansia tabata dos so, Maria Daal ku Cargill a bia aserka Fundashon Cas Boneriano i Boneriaanse Wegenmaatschappij. APFO a ekspandé su mes fuera di di ta di empleadonan públiko, el a bai den kompanianan di gobièrnu, Selibon, Telbo, etsetera, etsetera. BPU a keda mará na su BPU, Bopec, i Simabo ta riba e parti di enseñansa. Polis tambe a separá for di bònt di polis antiano, lanta su propio bònt i nan ta representá diferente sektor di polis, entre otro tambe prezu prezunan, wardadó di prezunan. I bo tin por ultimo ku no ta den usibo, pasobra el a separá su mes promé, pero awor el a bini bèk ku ta straf. Ku ta esun ku ta atendé ku trahadónan di duana, etcetera. Duaneronan. Duanero. Pero pa bisa bo sinsero, pa loke ta trata formashon, kurso, de fakto awor e motor ei ta ta den moveshon. Pasobra e nesesidat t'ei pa liderato nobo, pero di otro banda nos mester ta honesto tambe, e trahadó di un manera of otro el a bandoná e pensamentu di ta uní den organisashon. Anto bo tin hopi eskases di hende. Den e e respektivo sindikato pa guia. Bo mes tabata un ku a tuma nota kon mester a traha kasi un luna duro pa nos a reorganisá AFBB i su direktiva. Dus e tin un problema ku mester atendé, sigur sigur. Pakiko mi ta trese esakinan dilanti? Pa motibu ku bo mes sa ku nos tin un gobièrnu insular. Anto kaminda kada kuater aña Nos ta e nos ku tin elekshon, anto mi ta trese dilanti pa motibu ku loke m'a konstatá ku na Boneiru tin un entidat públiko ku yama bes. Nan tin ku tene nan mes na e lei di wòl bes ku ta wet Openbaar lichaam. Openbaar lichaam Bes. Bes. Ku a remplasá Eilandenregeling van de Nederlandse Antillen. Den cierto sentido. Den cierto sentido. No, no, si. Tin tin artículonan cu ta cu no a bini bek mas. Nos tin tambe e ley di Finbes, cu ta di financias di BES-eilanden. Anto, a base di tur e leynan aki, nos pueblo cu ta scohe E gobièrnu, liberamente, demokratikamente, ta bai urna kada kuater aña. Den sindikalismo nos tin nos statuto, banda di nos statuto nos tin nos huishoudelijk reglement, a base di huishoudelijk reglement nos tin un federatieraad, a base di federatieraad nos tin un kascommissie. Anto mi ta haña ku tin sindikato ku ta. Tene nan na nan statuto ku ta informá miembresia, ta bin un jaarverslag di penningmeester, ta bin un relato di di sekretario, pero mi ta komprondé tambe ku un dado momento tin den hopi sindikato na Boneiru ku ta forma parti bo tin sinku òf shete miembro, pero ta un òf dos ta aktivo, anto un dado momento e koi ta verwaterd ku. No ta cumpli cu e statuto. Anto m'a bisa, anto mi ta contento cu AFBW por fin a realisa, anto e presidente actual temporalmente cu ta cuidama a laga sa, y toevallig abo como secretario di USIBO tambe a publike, cu e lo bay traha a base di e statuto. Correcto. Mi ta duna na manera e formacion cu cu Fedebon a duna 25 aña pasa. Tabata ta hasi e trahadónan konsiente, entre otro, riba kiko ta tarea di un departamentu di teritorio insular ku ta di arbeidszaken, sosiale zaken. Bo ta haña kaminda Norman Roege a bin duna un splikashon di kiko ta tarea Labor di Sociale Zaken ku ta land, bo ta haña di Arbeidszaken di di Departamento Insular kaminda e ruman di mi Carlo a bin duna splikashon kiko ta tarea di di Teritorio Insular riba tereno di arbeid. Nos ta haña for di e aña ei. Bo ta kòrda tambe den e lugá ariba ei di Zeezicht tambe. Sí, tambe ta tin. Arthur Sealy a papia di struktura estatal splikando e pueblo ku mester tin un referèndum laga e pueblo hasi su eskohe. Tambe nos a tin Victor Winklaar, hefe di Sociale Verzekeringsbank ku a bini duna splikashon kiko SCB ta kome i bebe. Alabes nos ta tin defunto Adi Evers ku a papia riba statuto di organisashon, alabes a splika e asuntu kon un sindikato ta sintá di otro. Gerald Bernabela ku aktualmente tambe ta presidente di Fedebon tambe a duna splikashon di kon e sindikato mester desaroyá. Dus mi ta kontentu ora mi a tende ku awor aki Nan ta bay aplica nan statuto. Anto mi ta spera cu mayoria miembronan na Boneiru actualmente cu no ta organisa, no tende mi nochi a caba bisa en cuanto hende Fedebon tin awor aki of cuanto compania, cuanto ABB. Mi ke hasi un yamada komo eks sindikalista pa bosnan organisá bosnan pasobra na momentu ku bosnan ta organisá bosnan tin hende pará na vanguardia di boso pero tambe mi tin ku hasi beroep bo no por tin derecho sin deber. Dus ku otro palabra semper sindikato lo hasi un yamada riba su miembronan pa kumpli ku bo deber. Pa bo por haña Pa bo tin forsa na mesa. Dus. Dis pa e pida pa mi agrega loke bo a bisa di di formacion. Ayera casualmente Edward Anthony, Wawa, conoce ta? Tambe ta un di nan El a cu duna tabata mi, ta. mi tin bay busca e documento, el a bisa mi cu ta tin un formacion, informacion cu un siman largo tur meinta di ocho or pa diesdos or a forma y duna informacion na sindicatonan riba e aspecto di seguridad na trabao. Baña polis a bini, brandweer a bini, ambulans a bini, tur a bin duna, bin ilustrá e aspekto di siguridat riba trabou. En bèrdat ta un trabou di kada sindikato riba su mes, pero awor aki en bèrdat den konteksto di USIBO tambe ta riba e, laga mi bisa riba e planning, e jaarplanning, e plan di anual pa kuminsá paulatinamente ku duna e tipo di kursonan, trese kiko ta sosialisá, kiko ta wòlbès. So hopi hende no sa, nan ta bay vota, nan ta vota pa simpatia. Dus e e ta un tra un tarea ku nos ke tuma riba nos mes, tin hende pa dun'é, e punto mi ta bolbe bisa bo igual ta keda awor aki ta e motivashon di e trahadó. Mi mi a mi a eksperensiá, nos a trese Roque Koeiers for di Kòrsou, John Soliana den afo, pidi liber pa trahadónan, nan ta bini, pero fe ora ku e charla kuminsá dilanti, nan ta kuminsá ku nan tablet, nan ta kuminsá lesa. E bo tin bai bo tin bai bisa tene, por ehèmpel, ora ku e habri mei ta entregá tur bo telefònnan, so si nan ta keda hunga riba e telefòn, nan ta, dus tin un un un, mi a bisa poko dia tambe kisas ta nos edat ta un ròl. Kisas nos no ta papia e lenga, e idioma, pero segun mi un idioma di trahadó ta universal, ta su derecho ta buska, pero kisas e manera di aserká e hóben ta pensa otro ku nos ta pensa. Un di e kosnan ku a duna mi hopi hopi positivismo ta dia nos a trese charla tokante penshon obligatorio. Muchanan hóben tabata tei i nan a bras'é. Pasobra te den momento e e e persepshon ta ta penshon ta pa hende bieu. Awor e mucha di binti ocho aña ta bisa tòg mi ta yega edat ei, mi no sa ku mi ta yega edat ei, dus mi ta drenta den un fondo di penshon. Si hende ora a splika nan si bo tin por tin binti ocho aña Bo ta den fondo di penshon por sosodé Dios por tuma bo ku bintinuebe aña. Anto bo a laga bo kasá ku dos yu atras, si bo ta den un fondo di penshon e ta yuda bo. Dus ta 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 konsientisashonnan poko poko i e ta e ta biniendo. Mi ta sinti awe mainta mes por sierto mi ta bin menta nòmber pa no spanta no hende pero un un grupo di hende di un kompania a bini bisa mi nos ke afiliá na sindikato. Anteayer anochi bai ser ku un otro grupo. Ke mi tin un moveshon. Pero mi ta bolbe bisa, anto mi ta duna bo rason, mester hende pa karga. Ami ta bisa tur tur ora, kunuku por pari, pero mester plantadó. Sin tin plantadó. Sí, pasobra sin plantadó bo por kosechá tampoco. Bo por kosechá. Nos mester hende ku ke yuda for muchanan yòn. Mi a bisa muchanan hóben, awor ki tin e palabra ta usa young professionals. Hopi ta drenta den politik, ku ta masha bon, hopi ta drenta den otro gruponan sosial, Pero lo ta bon tambe ku algun drenta den sindikalismo. Nan mester keda manera abo ku mi, manera beton ku ke keda den sindikalismo pa semper nos bida. No, nan por bini duna dos aña, tres aña di nan bida pa nan komprondé tambe ki ta nifiká sentido sosial, ki ta nifiká sali pa bo próhimo lubidá bo mes. Pasobra esei ta sindikalismo, entregá bo mes pa otro. Anto un hóben mester komprondé den un komunidat no solamente eka, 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 eka e sistema mo sí, bo bo ta biba ku bo bisiña, bo ta biba ku bo amigu rondó di bo. So si bo no kèr p'e, mañan ku Dios ke e bisiña mes ta bula den bo kurá ku e kos, pasobra su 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 entrada ta bou etsetera. Pero ta bo programa mi ke pa bo Sí, duna pero mas mi sa informashon. ku. Mi ta apreciá tambe, mi ta bisa bo cu pa edad cu bo tin, riba setenta aña, anto ke tu bay, anto bo por yuda, bo tambe a forma parti di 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 e maestro di scol, e sindicato di maestro di scolnan, pero. E ta bo ta bira adicto no? E ta parao riba caya, pasobra e problema ta bo ta den un comunidad chikito tambe no. Asta ora ku bo bisa bo ta stòp, e telefòn ta yama. Dios sa anochi por pasa, mi por pasa na kai anochi pa yuda mi tal tal. E ta keda. No, pasobra tin hopi kos tambe, manera mi ta traha pa fundashon, pa tienda, fundashon tienda pa konsumidó, pero hopi trahadó. ta bin serka mi, mi ta bisa nan tende ki bosnan bai sociale zaken. I tur, no, pero Abdul bo ta tei antes. Mi di ku ne tende ki awor e leinan a kambia. Tin hopi lei ku a kambia, manera lei di sesantia a kambia, lei di e promé dos dianan ku bo ta malu, tur e kon ei no tei mas. Anto mi di ku nan, awendia bo subi riba internet, bo por baha tur e leinan ku tin, ku ta aplikabel tantu pa doño di trabou komo e trahadó. Pero biniendo bek riba e Sindikalismo. E sindikalismo, nos tin ku bisa tambe ku ora nos wak aktualmente e suèldo mínimo, kaminda mi no ke papia muchu riba dje, pa motibu ku suèldo mínimo bo no por konsider'é manera e stipulashon di penshun. Loke si mi ta keda straño, ora bo wak e suèldo mínimo despues di seis aña, despues di 2010, Nuebe aña. a bin resultá ku ku na 2016 nan a duna e uurloon, e suèldo pa ora tabata 4,70 na aña 2016. Korekto. Na aña 2017, Anto mi ta puntra bo, Nochi, bo ke bisa mi ku den 2016 pa 2017 e cost of living, kosto di bida, por a subi asina abou ku ta hisa e suèldo mínimo entrante promé di 2017 ku tres sènt, ku ta bira 4,73? Ora nos bai a resultá ku na aña 2018, si bo kue desèmber, si bo kue promé yanüari te ku desèmber 2017, bo ke bisa mi cost of living, kosto di bida no subi, ku bo ta stipulá e mesun 4,73 na aña 2018 pa ora atrobe. Sí. Awor, kon bo ta kere bo ta motivá e trahadó? Pa produci mas tanto cu na momento cu el a traha henter aña pa 4,73 pa ora, 2018 ta drenta. Mesun 4,73. Pero tambe akinan mi tin e problema cu Den Haag, pasobra ta Boneiru ta stipula. Anto mi ta contento di a tende e meneer di Sociale Zaken cu a papia cu un dado momento cu Boneiru mester por tin inspraak den zaken tambe riba tanto stipulacion di sueldo minimo y e pensioen di behes. Pero loke ta pasando cu na aña 2019. El a bin 5%. El a bai ku 5%, pero si doño di trabounan a kumpli pasobra e ta legal. Mínimo loon si. Mínimo loon ta obligatorio si. El a bai di 4,73 na 5,16. Si, si ta obligatorio. Awor. Ta pa e otro salarionan ku ta. 32 sènt di oumento kompará ku 2016 pa 2017 ku 3 sènt. Korekto. Awor mi pregunta ta. Anto 2020 ta bolbe subi ku 5%. Den e den e sala, si, bo tin rason, 2005, 2020 e ta bira 5,48. Si, pasobra e ta, e ta, no, e ta subi ku 5%. Awor ki bo ta 5,43, to? Segun e for. El a, el a pone sinku, ok. Pero, pero, e tin, e tin, e tin ku bira 6,2 si, pasobra tin 1,2 indexering tambe den. Dus e ta 5%. Ya ki nan indexeren e sueldo bira. E ta 5% flat plus 1.2 di indexeren, di costo. Cerca. Ja, ke men e ta subi ku 6.2 prome januari 2020. 6.2%. E ta yega kasi mil dòler. E ta sali fe 840, poko poko subi, awor ki ta yega na mil, e ta bai yega kasi mil dòler. En todo kaso e ta yega per pareu ku e minimo sosial. Anto e minimo sosial ta ta e benaming di minimumbestand? Si, ya, korekto. Nan ta yama minimum sosial? Ya, sosial minimo. Dus loke hende, si, loke hende mester pa eksistí, pa e biba. Minimalmente. Asina bo tin ku tradusi na papiamentu. Loke mi mester minimal pa mi por biba. Anto kiko ta kiko ta minimal? Mi por paga mi kas, mi hür di kas, mi awa ku mi lus, mi Dus si bo wak entrante prome di januari 2020 tur hende ta riba e minimum bestand. Ya. Pa loke ta Ya. salario minimo. Korekto. Bon, esei ta un bon korekshon. Si, si. I tambe aki rato bo bo splik'é e penshonado ku ta esei so ta su entrada. Korekto, pero awor aki nos ta bai na e penshonado. Sí. Si bo kue na aña 2017. Entrante promé di yanüari su penshun tabata tabata 590 dòler. El a haña un oumento tambe entrante promé di yanüari di tres dòler. Dus su penshun di behes a subi ku tres dòler. Na aña 2019 di 593 dòler, ta bisa abo korigí mi. El a bai na 644 dòler pa luna. Korekto. Esei ta ku indexering ku e 5% tambe. Pasobra kòrda ora minimumloon subi ku 5%, penshon i bes tambe ta subi. Onderstand tambe. Sa nan ta mará na otro. Bon. Awor na aña 2020, ku ta dia promé di yanüari aki, e suèldo mínimo ta bai, e suèldo no, e penshon di bes ta bai na 684 dòler ku ta un oumento di 40 dòler. Sí, ku ta e 5% atrobe ku e 1.2. Tambe di indexering tambe. Sí, 6.2 di 644. Feliciano por berekenen pa mi. Zes, 6.2% di 644. Mal 6.2%. Pero esei ta kai bou di e minimo bestaan. Sí, sí, patrón, sí. Ke mester ta pensioen bes general. Pa tur hende. Pa tur hende. Sí. Awor bo ta kue 12 aña. Bo ta kue 12 aña. Bo ta kue ami ku tin banda di mi pensioen bes, mi tin mi pensioen di trabou. Esei ta un kategoria. Tin otro kategoria ta esun ku ta pensioen behes so e tin. E tin otro entrada. E tin otro entrada. E bay traha bewaker asina. E 644 ei so e tin. 39,93 ke men bisa 40 dòler. Bo tin rason, ke men 40 dòler ta subi. Pa tur hende, tur, tur hende. Esei ta 6,88, 6,84. Ok? Awor ta bini e kategoria ku ta esun di mas vulnerabel, ta esun ku ta penshon IBS so e tin, no tin nada otro. Niun sorto di entrada mas sin tin. Pasobra e shoi ora el a baha a yega su edat di penshon e bai traha nun kaminda etcetera. E shoi nan ta yena su penshon te na e social minimum. Esei ta 9,51. Esei ta ku e persona ku ta risibí solamente e AOV. Ya. Dus ami ami ta haña solamente e 40 dòler. Ku tur hende ta haña, pero si abo tabata mi mi ruman, anto bo ta haña penshon i behes so, abo ta haña 951. Esei ta ora bo tin solamente e entrada di penshon di SVB. Korekto. Òf di PCN. No, PCN tambe. PCN ta esun di trabou. Pensioen BS ta SV, ta pensioen BS. Ta apart, Sociale Verzekeringsbank. Ta pensioen BS, si. Esei ta un. Tin un otro grupo mas tambe ku ta bai 951. Ta e grupo ku pa definishon ta kronikamente ku no por traha mas. Invalide. Invalide of lo wòrdu afgekeurd. Si e ta gewoon langdurig ziek, e por traha mas. E tambe nan ta yena su. Su onderstand te na 951. Anto e grupo ei no tin mester bai sociale zaken pasobra e ta den nan bestand. Nan sa ta ken nan ta. Dus automatisch nan sèn ta subi januari. Pero esun pensionado si mester bai pidié pasobra bo por tin un pensionado ku ta hañando pension di behes pero por ehempel e ta traha bewaker den security. Bo comprende? Si su si e dos ta huntu surpasa mil entaye. E si a yega ocho shen tin ku yene te 951. Ban bisa ban bisa e son di ban bisa ami ban bisa abo atrobe ta e seis i ochenta so bo ta haña. Pero bo ta kohe aki na haya job aya bo ta geef op bo a yega shete shen i sinkuenta pa luna. So bo ta drei un limpio cura, no maar op. Anto e 750 ta keda, pero bo a prueba ke esei, nan tin ku yena e 750 te na 951. Comprende? Ta si bo pas'é si bo ta ahi. Si bo entradanan pas'é si bo ta ahi. Esei si mi no sa administrativamente. Mi ta magina mi ku si. Of bo tin ku bai tin un meldingsplicht. Ku si bo haña un trabou bo tin ku bai bisa nan tene mi haña trabou anto pa nan por nan ta stòp di trae stòp di duna bo. Awor mi ta bin hasi un un. Pero si ta administrativamente si si mi ta drenta den pasobra ta nan tin ku organisá kon nan ta organisá esei. Mi ke bin ku algu. Bo ta ta laga nos bisa mi ta un politiko. Si. Un dado momento mi tabata miembro di raad, mi tabata deputado, mi tabata statenlid. I mi ta risibí penshun di tur. E posishonnan ku mi a okupá lógikamente ta e 644 mi ta haña. 644 ta penshon di behes, kòrda bon. Kòrda den bo kabes, penshon di behes. Tur tur otro penshon ta penshon uit si ta uit hoofde di bo trabou. Awor mi e persona ei, dus mi mes persona, mi kasá no a traha nunka pa niun hende. Oké, ta ta 688. Anto e ta haña tambe 644 paso ami ta haña otro penshun aserka of e si ta haña te na 900? Segun mi e nan mi ke digo bis'é bin bek, antes berdad si bosan dos ta pas'é ta bisa bo tin pèg pero segun mi nan ta separá nan úniko úniko nan a separá sigur ta e zelfstandig wonen el a bisa ku na Hulanda e kriterio ta Pa bo bini na remarka pa e penshun, bo so mester ta biba den un kas. Un por tin otro entrada den e kas ei. Ya? Por ehempel, bo bo yetu un por ta biba serka bo, anto e tambe ta drag bij. Esei Hulanda ta usa. Hulanda ta bisa ora bo yetu mester sali pa nan por subi te na e minimo loon. Na Boneiru nan a bisa dor ku nos kultura tabata. Nan no ta share. No, si, pasobra dikon? Pasobra nan a bisa juist na Boneiru nos a bay biba huntu ta paso nos ta pober. Nos a biba hunto pa nos deel e gasto di coriente, deel e gasto di awa, etcetera. Anto nan a bisa, no, no hacié pasobra ta coy chombon bo ta haci. Bo ta combati pobresa door di mantene pobresa. Dus, e ora e mai cu su nieto ta biba cerca dje, mai ta haña su cen yega te na nuebe shen sinkuenta i un. Dus si mi comprende bon, e politico. Ku tabata deputado. Sí, ku tur su funshonnan ta haña su penshon di e funshon. Pero e ta kasá ku e señora pa años ku no a traha ningun kaminda. Laga mi, mi laga mi no duna. Pero e ta haña solamente 644 paso su kasá tin extra inkomen. Te esei mi ke chèk pa mi ke duna pasobra mi no a puntra esei. Pasobra nan ta esaki ta kasá, esaki ta otro fefe zelfstandig. Dus awor bo ta papia di un pareha kasá. Korekto. Dus ku tu mi ta bai puntra, mi si puntra si e entrada ta. Pareha kasá ta haña penshon separá awor aki? Awor aki si. Si? Si toh. E ora ei mester ta ta un esun ku no tin inkomen ei mester haña. Pasobra. Esun ku no tin inkomen. Antes tabata ku ku hende kasá ta haña un penshon. No, penshon i bes awor tur hende ku yega 65 aña ta haña. Pero separá. Si no, homber ta aña, muher ta aña. Anto e rei, si e muher no ta traha i no tin otro entrada, e mester bai na na mi sigur na mi. Pero un bia mas esei mi ta. Esei ta mi vraagteken. No, e ta bon, e ta bon, mi ta mi ta apreci'é, mi tin ku puntr'é pasobra e no a bini na mesa djaluna. E no a bini na mesa. Na mesa mi puntr'é si mi ta kasá. Mi ta kasá. Nos tur dos ta yando penshon BSO. Sí. Of si nos no ta atrás nunca mina, dus ami no tin ta juffrouw di skol, ami no ta juffrouw. E pregunta ta ku nan ta viola nos tur na na nuebe shen sinkuenta i un. Ta nifiká ku en bes di nos tin mil dos shen, di repente nos ta bai dos mil dòler den nos dos. Dus esei mi ke bai chèk nògmas, pasobra esei mi ta tribi di si. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Prome ke e subidi no, nan tabata duna un verhoging. Anto ora mi a bai pa e verhoging, nan a bisa mi dor ku mi ta biba ku un partner, mi no por haña verhoging. P'esei mi kasá mi no. Anto ami a bisa nan e ora, si mañan ku José e. Ke muri, ami no ta kai den herensia. Bo no ta kasá ku bo, bo no ta kasá ku e partner? No. Bo Anto no nan a tin, bisa mi, laat mi nan, puntra un nan. par di pregunta, manda un selashi chikitu. Bo no Sí. tin un akuerdo di konvivensia tampoko? Nos ta biba huntu no. No, pero bo no tin, bo no, e ta mará den un No, no, akuerdo? no, no, mi Ok. skibi nunka mi Bai no notaris, etcetera. No, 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 Ok. no, no. Gewoon nos tin kuarenta aña ta biba huntu. Ok. Anto nan di ku mi dor ku nos ta biba huntu, mi no ta en verhoging. Cor, sigur, si. Ronde, Ese, anto pasobra nan ora tabata ami. wak e entrada dje cas. Se, nan ta wak di nos dos. Juist, correcto. Anto ora ami, ora ami bi contesta ta, mi ta bisa nan cu, wak, si mañan cu Dios ke e señora muri, of ami muri, mi tin un cas, e no a parti di e cas ei. No, correcto. Ke si, e ora ei ta con nan ta midi koe. Ok, te esei ta e Un, pre, un, un rato, un rato. E parte por, un ratu e parte no ta no por. Ja. E e punto ku bo puntra ta super bálido, un bia mas e dos e do e kaminda entrada e ta pa mi serka dje e zelfstandig wonen tin ku tin ku konta. E mester a konta tur tempu, pero por esei ta awor nan a pas'é den lei. Ah, ok, bon. Pero la esei e dos pregunta, tantu esun di bo ei, ku mester konsiderá abo i bo kasá komo zelfstandig wonende, ke kada un tin ku haña e oumento ei. No kasá, nos ta kasá. No, no, bibá, i tin esun, i tin esun ku e igual ta trese dilanti, e ta kasá, pero ta e úniko entrada ku nan tin ta e penshon i behes. Dos pregunta, e dos pregunta mi tin ku bai bèk ku nan. Bon, danki. Danki pa bo yamada. Bon manera ke men tin dos kaso presentá a base di djaluna ku ta interesante. Uno di partnership, dus mi ta biba ku e señora, nos kada un ta penshon i behes nos tin, nos tin nada mas. E otro ta abo ku ta kasá i bosan tur dos ta kasá ta e penshon i behes so bosan tin, ku si ta yena e te na minimo loon si òf no. E ta yega na e minimo bestaan. Minimo bestaan si. Oyente bo ta na liña. Hachi bon tardi kon ta bai? Bon tardi. Bon tardi na bo invitado tambe boyo. Nachi besa e koki no ta vervelend ora tur biaha nos ta keda papia mesun kos di e mesun konan. E ta birando kada bes mas kompliká pero un kos nos mester komprende esaki ta komo simplemente e sistema di Hulanda no ku ta manera un komunista moderno bo tin ku kontribuí pa e otro por haña. E ta zona masha bunita. Nos ta bezig ta wak, nos ta bezig kaba ku e asuntu di un bestaansminimum pa un persona, pasobra ta asina e ta. Pero nos no ta bezig ku unu ku laga bisa ora ku bo ta biba huntu òf bo ta kasá. Anto einan e kos ta, pasobra si laga bisa un ehèmpel, si bo ta haña, pa mi bisa algu, sinku shen pasobra bo ta un persona ta biba bo so, ta esei ta e standaard minimum. Ora ku bo biba dos huntu hende, dos dos hende huntu den un kas komo pareha òf kasá, No ta asina ke ta bira mil, ke ta bira dos bia mesun kos. Nan ta nan mester nan mester fiha tambe e dos personanan huntu kiko ta e minimo ku nan por sobreviví kuné. Ya. Anto e ora ei si bo tin e di dos persona ku a bin seka bo anto bo ta ta bo so, e ta bira un aanvulling na e e e kantidat di sèn ku dos hende por biba huntu. Ya. E kos ei ta zona masha kompliká pero nos no ta nos nos ta muchu nos tabata muchu purá Pa cu e tur e leynan brasa di Hulanda pero nos no ta einanan anto e ta bibir un cos no masha masha complica mes pa bo controla bo ta bay haña hende ta bay dal nan stap na robes of haci cos na robes pa beneficio propio naturalmente anto con ta haci controla e coy e ta bay bira un cos e ta e ta hopi vervelu. Bo tin rason wak den e raportnan si a haci distincion den un soltero un hende casa cu un yu un hende casa cu mas yu. Pero, ei, ei, laga nos bisa asina, Den Haag no a yega den esei. Den Haag a disidí di pone un punto di referensia awor aki general, un eikpunt ku ta nuebe shen i sikuenta i un. Pasobra si, si e, si el a usa e sistema di Nibud òf mihó esun ku nan mester traha di regioplan, por ehèmpel, un hende kasá, un pareha kasá, e entrada mester ta mil ocho shen i piko. Bo comprende? Pero nan no us'é. Nan a usa e trapinan. Nan a usa un minimum general awoki, eikpunt 951. Anto esei tin e gruponan mas vulnerabel. Na mi un rato ta bai probechá di dje òf ta bai benefisiá di dje, ainda no kompleto paso e minimum sosial ku tin mas abou den e rapòrt ta 1350. Anto nan. Of e minister of staatssecretaris ta bisa tende mi ke traha na subida aki banda so pasobra si mi traha na entrada aumento di entrada so awero mi por haña den problema ku belasting e hende mes ku bo ta bisa bo ta yud'é belasting ta kap e pasobra e ta pasa e ta pasa e belastingvrije som e ta kap dus loke mi ta hasi ta mi ta dun'é sèn. Mi ta tuma pa mi, esei e hòmber e meneer a splika, mi ta tuma pa mi e belasting dje meneer ei, ke men ku e ta keda bou di e belastingvrije som. Anto aya banda mi ta papia ku e otro ministerionan kuminsá baha gastu, ku tambe ta sèn. Si bo duna mi treshen dòler di huursubsidie, ta treshen dòler, òf bo duna Ben treshen dòler di e kas ku mi ta hür, ami mi sa ku a haña treshen dòler èkstra. Si bo baha mi awa ku koriente ku ekis tantu sèn, mi sa ku a yan tiki sèn. Si gobièrnu di Boneiru, ora e, por ehèmpel na Kokari nan, segun mi nan ta hasié, bo duna e grandinan 150 dòler pa pa luna na kuminda. Lona e natura. Si, na kuminda, ke men e shon tin 150 dòler kèsh, ke mester kumpra kuminda awor. Dus tur esei ta e balansa ku mester buska. Pero Eric tin rason, nos ta leu ainda di yega kaminda e ta. Ta p'esei tambe nan nan ta mishi ku e minimum loon mas tampoko. So nan a yega ora nan a mira ku e minimum loon ta bou di e sosial bestaan, un bèl a bati. Nos tur a bisa e tene, paki mi ta e traha? Si si mi no bai traha mi ta haña mil dòler. Anto si mi bai traha mi ta haña 840 dòler, mi ta kere si bai traha no. Anto nan nos a bini ku e e prikkel bisa tende trabou mester paga ke pa stimula hende bay traha pa e gana su sèn. No sinta na kas haña pero bay traha gana. Anto ori bo tin ku subi e ke minimo loon awor por keda asina ei. E mester subi pasobra e tin sentido ku e minimo loon ta meskos ku e social minimum. Pasobra ken ta kita prikkel bo pa bay traha? Nada. Pero awor ta bin nochi e lokual ku ami komo eks sindikalista tin problema kuné ta lo siguiente, dikon tin un diskrepansia pa loke ta e penshun di behes entre e bes eilandennan? Ok, pasobra mi ke kuminsá bisa bo bisa bo di upfront un ta eksistí bes eiland. Ta un kos ku nan a krea. No ta eksistí. Ta ta gewoon nan ku e nòmbernan Boneiru, Eustasia ku Saba yama e bes. Pero no ta eksistí un struktura manera ta tin Antia Hulandes. Ta tres isla separá. Tres isla separá ta eksistí. Ta eksistí bes kaminda riba riba bes tin un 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 órgano. No ta eksistí. Ta krea nan a krea ko'i dis pa hasi pa fásil den nos tráfiko. Ke men, kiko e hòmber ta bisa bo na na Saba e e kosto di bida ta mas karu, nan ta yama penshun. Na Hulanda un por. Na Hulanda e hòmber di Groningen por haya mas penshun ke e hòmber di Limburg. Pasobra ta un pais, un teritorio. Pero bes no ta un teritorio. Pero hasta a bai asina leu ku bes a kuminsá ta bisa tene ta kiko e chòmbòn boso ta hasi, boso a kambia Willemstad pa Kralendijk. Boso a pone tur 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 gobièrnu sentral na sinta na Kralendijk, anto ta dikta riba nos. Esei ta e idea, e idea ta kada isla ku su laso ku Hulanda, kada isla ku su nesesidatnan, nan ta yam'é maatwerk, relashonnan midí. Pasobra loke Saba ke, nos un ke. Loke nos ke, Saba un ke. Nan bisa ku nos ke pone bòshi night club aki riba. So esei Saba bisa no, e trankilidat ami ke. E intrankilidat ami no ke. Ke men, pa kuminsá e struktura bes. Ta un fikshon. Eksistí den tres isla, kada un ku su laso direkto ku Hulanda, wèliswaar Wolbers ta regla nan, pero nan sirkunstansia kada un ta bo tin ku atendé apart. Pero no tin otro punto no. Kon bo ta haña ku e e repartishon di nos bienesnan a bai despues di 2010? Tur kos ta bruá igual. Tur kos ta bruá. Sí, pero Hulanda haña mas Ku bes eilandanan a haña kaminda bo tin e no ta eksistí Boneiru. Te ainda mi no sa kuantu boedel ta, pasobra te ainda mi no tri un trese pa nos. No, wak, tin un problema. Pakiko na momentu ku nos a bira bes eilanda, ora ku na Hulanda tabata tin euro komo betaalmiddel, ta dikon nos a haña dòler? Anto einan mi ta bisa bo. Laga mi, wak e kontesta nos tene oyente alia. E na ke diskutí ku bo tambe. Oyente bo ta lia. Anochi un bon tardi. Meneer Abdul un bon tardi. Igual ta Abdul, no meneer. Atende, locual cu ami ta bisa no nochi, wak cuanto discuticion tin. Anto tristo ta no, hasta mi ta haya cu nan ta bay pone e pueblo, e tres islanan aki, bira cu tin nan cu tin cu bay divorcia. For di nan kasá pa nan por haña un mion bida. Bo komprendé? Anto mi ta bisa dikon esun ku a hinka nos den e struktura aki, laga nos bisa e gobièrnu ku ta sinta aki. Pasobra e tambe ta nanishi direkto pa Hulanda. Pasobra ta esei lo prediká ku e pueblo aki. Dikon nan no ta sali papia? Esunnan ku ta hòmber, nan tin ku sali papia pa pa derotá bosonan. Bisa nan ku ta esaki nos ta bai p'e. Dikon nan no ta sali papia? Mira kon e pueblo ta skama. Awor e mes tin un mucha hòmber ta bisa ku e tin kuarenta aña ku e ta biba masha bon, kisas mihó ku hende ku ta kasá. Anto kiko ta pasa ora ki nan ta bay kibra nan bida? Paso nan tin No, ku dikon, bay dikon, dikon separa. nan ta kibra nan bida Ibi? Ablief? Dikon nan ta kibra nan? Uniko kos ku. Paso nan por biba huntu. No, ta para. E shon di el a bay pidi un aumento, nan a bis'é e no ta haña aumento pasobra su e shon ke ta biba kuné den e mesun kas tambe tin entrada. Sí, e tin ta esei bo bon, ta su kora bon hende. Anto hende su balor a kaba tur nochi. No, anto e ora ei e trabou ta nos komo komunidat, nos komo sindikalista, nos komo polítiko, nos ku ta e pueblo aki mester lanta i bisa te aki, no hasié. Ya, ta asina e bida ta. Nochi escoge ta hopi Tende ki duro. da tempo di katibu nan ta pone bo traha djalumingu. Si Tula no lanta bisa ta basta, mi ta traha djalumingu te awe nos lo ta traha djalumingu. Korekto, Tabata mi ta asina bida ta komprende. bai. Pero mundu a sivilisá. Si, pero Mundu. derecho bo no ta hañ'é regalá. Bo tin ku bringa p'e. Sigur, sigur. Derecho, lubidá ku bo ta sinta ku bo brasa krusá, anto e ta bin basha den bo skochi. Mama nochi despues bo sa mi tin miedu di papia, bo Pa, sa. papia, papia Mi no. ta keda teki na no, mi ta keda ketu, bo sa, pasobra segun mi sigui papia no, anto mi ta bisa bo frankamente no, ku aki na ya el a kuminsá kaba, Ya. ku no sendenan ta bai traha, anto nan ta bai kom kobra onderstandsi, nochi segun mi ta gaña bisa pueblo, ma Laga sa ta. bo. No, esei ta administracion. Si, si nan, pero sa si, si bo ta haña onderstand, of bo ta entrada, bo ta cobra onderstand, bo tin chance di bira castigabel si, no? No, Bo por chete purba, ta yega un ora cu nan ta bay cera tur e buraconan ey. Ami for di despues di dies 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 2010 ami tin problema cu e sistema ke cos Pasobra ta esei a trese mas pobresa na Boneiru. Mi por duna un ehempel, entre otro, a introdusí dòler na lugá di euro. Na lugá di florin antiano. Na lugá di euro, ami ta bisa. Nos a bira parti di Hulanda. Nan ta usa euro na Hulanda? I euro si nos a muri. Ok, guarda un rato esei. Alabes hür di kas, hür di apartamento. Tur kos a subi. Produktonan den konsumo. Tur kos ku tabata stipulá na florin A bira na dòler. a bira dòler. Sí. Pero e suèldo mínimo sí Tambe a bira ku e dòler. trahador ta tin e tempe no a bira dòler. No den mesun balor, na na dele. Esei sí no. Den pakus e sapato a bira dòler. Sigur sigur. Dos E sueldo a bira shimis a dos bira dòler. dòler. Dos sueldo a bira Pero dos e dòler. suèldo dje trahador sí a keda a wòrdu omgerekend na un 79. Korekto. Anto mi ta puntra mi mes. Ta tur eseinan, entre otro un kas ku ta kosta treshen florin, a bira treshen dòler. Sí, pero e salario sí ku ta mil florin bira mil dòler. Anto, paki mi ta bisa, despues dies dies dies, Hulanda aki a bira hopi mas riku, pasobra wak tur e awanan teritorial, tantu di Boneiru, di Saba ku Statia a bira di Hulanda. Ora ku na Hulanda ta rivira ku dei ku nos konosé. Nan haña 82. Nan haña hopi mas, nan teritorio di awa a bira asina grandi 82. ku ta di nos. Anto e 82. bienesnan no ta bon partí. 82 mil vierkante meter nan haña seker. Ku ta mas Anto. grandi, skucha bon, ta mas grandi ku Waddenzee ku Noordzee huntu. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi ta Betty. Bon tardi kerido ta Betty for Hulanda. Abdul. Tende, mi kier a puntra algo no paso e gezamenlijke inkomen. Awor mi mand'é pa Feliciano riba su WhatsApp. Tin un gezamenlijke inkomen pa aña ora hunto bo mester tin 14978 pa aña hunto. Toch tin toch tin algo di gezamenlijke inkomen den dje. Sí. Sí, pasobra tende e gezamenlijke inkomen nochi, si bo pensa mas largo bo nanishi ta, Ben Oleana ku su Fundashon Cas Boneriano tambe ta konta kabes di hende pa haña supsidi. Es desir, Eric Bracke ta bini ku e ta kit'é, no ta bèrdat. Ata Ben ta us'é den e su asuntu di Sí, pero si supsidi bo pa bo e. mester brua Ben ku Eric Bracke si, no? Sí, pero mi no ta brue, pero ta ley hulandes sí. Sí, pero e Bo ley por hulandes, ley. esun ke ta, esun ke e ta praktiká ta pa yena e penshun di hende. Esun ku Ben ta Sí, mi praktiká, sa. esun ku Ben ta praktiká ta pa depe, de, definí ku e hende ta paga e hür sí òf no. Sí, pero awor bo ta kere ku ora ku Ben ta praktik'é ku bo ta konta kabes, bo mester sa selashi di tur hende den un kas, anto e ora ei Hulanda mes ku ta RCN no ta hasi anochi? No, ta p'esei mas rápido mester kita for di e sistema di ku Ben tin, mester bisa simplemente tur kas, sea ta di Ben òf di Nochi òf di Betty òf di Ewald. si su balor ta 750 dòler pa luna, tur hende ku drenta den dje, den e kas ei, ku nan entrada ta ekis, ta bini na remarke pa haña huursubsidie. Esei, e teoria, e lei ta hustu pa tur hende. E lei ku a wòrdu traha awor aki, e lei a wòrdu traha pa sal, sal, kon ta bisa, saka Benfey su problemanan ku e ta tin. Anto, mas rápido posibel mester hasié general. Anto bo debe papia di kas di woning so, bo ta, bo tur hende ku ta traha un kas pa hür ku ta 750 dòler e ta kai bai sociale woning. Anto si ami drenta den dje, mi entrada ta 200 dòlers mi por paga, Anto Ben a pone na kuai shen, òf Betty a pone su kas na kuai shen, ami ta dos shen mi por paga, mi ta hasi un aplikashon pa mi haña huursubsidie di dos shen dòler. Sí, pero, pero awor mi a papia di e gezamenlijke inkomen. Ja. E gezamenlijke inkomen, pasobra na Hulanda aki tambe ta tres hende mi tin mag di skibi na mi, na mi adres, Korekto. i Anto nan ta esei. mira e gezamenlijke inkomen. Korekto, Betty. Awor mi pre. Anto esei nan a laga lòs pa loke ta trata penshon. Esei meneer a splika. Sí, Nan mester nan a laga bringa ku lòs. Hulanda, pasobra Hulanda tabata, Hulanda su sistema ta, si ami ku bo ta biba den mesun kas ei, anto nos ta pasa mil, mil dòler, mi no ta yega na remarke pa e, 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 e aanvulling. Anto nan a laga e lòs, pasobra nan a bisa e kultura di Boneiru ta, juist ami ku Betty a bai biba huntu pa nos kompartí gastu, pasobra nos kada un den un kas, Nos ta muri. Anto nan a bisa nan laga los e sistema di zelfstandig wonen na Hulanda, ta nifica ora cu Betty ta haña su cen, yega te na e bestaansminimum, Nochi ta haña su cen. Ta esey el a Pero splica. te de nochi, ora mi bay lesa riba e e oficiële e Staatscourant, mi ta mira e cos cu e meneer a bisa skibi. Pa Esey Boneiru? ta mi problema. Pa Boneiru? Si. Sí, esun me mand'é awor e pa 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 cosa, pasobra me bai busca henter e ley ora e meneer tabata papia, mi no ta haña cu nan ta los e cos ei for di otro, pasobra e ta den Staatscourant officieel pa e entradanan di prome januari 2020, mi no ta mir'é, pasobra tambe tin caminda cu e hende por haña un aanvullend, e por haña un toeslag. Awor mi pregunta. Di 684 e 468 ei, anto kaminda tin gezamenlijk, ke men di bo tin ku bo a bira dos hende den un kas, bo mester yega pa aña dus 4974, ke men di un ta tur hende ta bini na e Toeslag famoso di 468 ei ta un kos nochi ku mester yama Van Brakkebek, anto mi ta manda bo e site, anto abo mes ta bai studia e lokual ku tin para ofisialmente ku Tamara van Ark su firma bo dje, anto e ora ei mi ta kere ku abo lo splika pueblo un tiki mas mihon ku Eric Brakke. Mi tin un petishon. Nos Mi tin tin un busca peticion Staatskoran. tambe na RCN. Tin hende na Hulanda nochi no haña nan pension ainda Ma, ma tuma i nan nota a di dje. wordu blokia. Si, ok. Mi ta, mi ta papia riba dje tambe, mi ta splica bo tambe cos e solucion a bin entretanto riba esey. Danki Ok. Betty. Mi ta busca e Staatscourant. Ok. Mi ta busca e Staatscourant. Nochi, Mi mi ta tin un mand'é pa bo. pregunta Ayo. prome cu nos termina. Usibo Si. ta afilia na un central? Ainda no. Ainda no. Nos ta bezig pa Pero bo afiliá na FNV. Ah, bo stan tin. Sí, nos tin kombersashon, ta bai hopi leu pa bai afiliá einan. Nos ta bai yudansa trobe den formashon, yudansa den traha edifisio, pa e ora ku nan bin duna lès nos mes ta por akomodá nan, nos mester paga hotel, nos tin diferente plan riba mesa nèchi. Shonan, kòrtiku esun di lastu, bèrdat tin grupo ku ta haña penshon di behes. Ku ta biba pafó di Hulanda dor di un desishon atministrativamente ku nan atestate vita mester tabata entregá promé ku promé novèmber, antes e tabata di novèmber pa desèmber, a blòkia nan penshun di bes. Pero nos ta yama e meinta i ta trahando na todo mákina pasobra no ta falta di e penshonado biba pafó pasobra e no haña e informashon, el a entregá su atestate vita, el a haña konfirmashon ku nan hañ'é den goede orde, pero el a hañ'é despues promé novèmber. Ta trahando a toda mákina pa manda nan sèn pa lòs e blòkiada ei bèk. Ta spera ke ta keda kla pa tur hende por pasa un Pasku dushi. Shownan, igual danki. Mañana nos tin turno liber, kisas bo por drop in si tin mas hende pa papia. Djabièrnè tambe ta duna turno liber. Dus, ban papia riba henter e asuntu sosial aki, nos ta sali afó. Pasobra ta balente problema tin i mi ta kontento kabesa ku e pueblo boneriano aki mester lanta. A yega momento pa lanta. Si. Si por a lanta na Surnam, lo mi ta mira dikon no por lanta na Boneiru. Te mañan, si Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.